Rúnar, þetta var ansi tæft inn í lokin en það hafðist hjá okkur hvað var ekki fara að fara aðeins um þig inn í lokin? Ég var að ljúga að þér eða ég segi að ég hef ekki verið smá stressaður inn í lokin en hérna, þetta reyndi ótrúlega á við spilum frábælega fyrirhóðleik og bara með boltarhaugingu þvílík stemming og hérna, sem erfitt eftir að tapa rosa stórt í gær og svo einnig erfitt svolítið að fá á sig þetta run hérna, sem frá eistunum í setnáleik og það jafna og En ég verð bara að segja, ég alveg ógæðislega ánægður með stelpunnar að sýna samt karakterinn daginn eftir að tapa með 60, fá áslu rönnið en eru nú og sterkar að klára þetta hann á loka metrun. Svekkjandi kannski að ná ekki haldi upp í framistöðir fyrir hálfleiksins? Klárt, það hérna, við spilum bara frábælega fyrir hálfleik, það besta sem við höfum sýnt á þessu móti og við sýnum að við getum spilað rosa góðan körfubolta, sérstaklega þegar við látum boltan flæða mjög vel og það kom heldur bara líka svolítið stress í stelpurnar svona í setnáleik þegar hina náðu aðeins stærri rönnum alltaf og að býta á að, eins og ég segi, þetta er þessi andlega tilfinning heldur ég eftir leikinn í gær hún erfið en að ná sigrunum í dag bara ógeðaslega ljúft Einn leikur eftir af þessum móti, hvernig hefur metið þú svona framistöðina og bara stöðuna á liðinu eftir þessar leiki? Sko, við bara getum ennþá bætt okkur ótrúlega mikið En það sem ég ánægður með að við erum að reyna að vera bara, þú veist, hafa þessa stemmingu og jákvæðni sem við þurfum að hafa og við spilum alltaf mjög illa í gær, áttum flotta leikum úti í Nóri, flotta leik í dag, þetta búin að vera svona smá upp og niður en eins og þetta bara góður undirbúningur fyrir Evrópukeppni í næstu viku og hérna, þar verðum við bara í partí.